Malawi Today. Nkhani yathu yoyamba, boma lapempha akuluakulu a bungwe la IMF kuti achite machawi pothandiza dziko lino kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiye wapereka pempholi atakumana ndi akuluakulu ochokera ku bungwe la IMF motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli kuno ku Africa a Abebe Selassie. Professor Mutharika watsindika kuti kuchuluka kwa ngongole imene dziko lino lili nawo komanso kusakhazikika kwa kupezeka kwa mafuta a galimoto ndi ena mwa mavuto amene akusokoneza chuma cha dziko lino, choncho ndikofunika kuchitapo kanthu. Mawu ake mkulu wa bungwe la IMF kuno ku Africa a Selassie analonjeza kugwirana manja ndi mtsogoleri wa dziko linoyu kuti athetse mavuto a zachumawa kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndiokhutira ndi zokambirana zimene achita ndi bungwe la IMF zimene ati ziyamba kubala zipatso posachedwapa. Ningathe kunena pano kuti meeting yathu inali yabwino. President asimikizira Mr. Abebe kuti iwo ndokonzeka kuti akonze dziko lino. Chimene wapempha IMF kapena through Mr. Abebe ndiona kuti atithandize mwansanga kani ya foreign exchange. Ndalama zakunja. Tifatika nkhani ndalama zakunja ndi kuti zonse zikonzeka. Ifa kuti tigule fetereza kumafuna ndalama zakunja. Kuti timagule mafuta agalimoto kufunika ndalama zakunja. So chimene mukatifunsa kuti kodi boma la Malawi likufuna chani, chomwe ife tikufuna kuti atithandize nkhani ya foreign exchange. Komanso ife ndiokonzeka kuti tikonze dziko lino likonzeke, apenda tidokonzeka pali mati political will from the president kuti zimenezo zichitike. So mukandifunsa chifunika ndi chani kani kuti athandize. Komanso tikudziwa kuti pa IMF pa ukasema peka ndalama zambiri, tikufuna so support kwa madonors amene ali Malawi munomo. Tindi African Development Bank, tindi TDB, tindi maikwena ngati EU, UK, mawa pano bakhaku auja na Mr. Abebe akhakumana so madonors amene aja kuti akapange mobilize amati support kuti athandize so dziko la Malawi. Msonkhano wachisanu ndi chiwiri 7 wa mabungwe a Africa Union AU ndi European Union EU ukuyembekezeka kuyamba mu mzinda wa Luanda kulikulu la dziko la Angola masana ano. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Jane Ansah ndiye yemwe akutsogolera nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu umene ndi wa masiku 3 ndipo ukuchitika pamutu okuti kulimbikitsa bata ndi chitukuko kudzera mu ubale wabwino wa mabungwe oyimira mayiko. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuti msonkhano wa bungwe la maiko a mu Africa la Africa Union ndi bungwe la maiko a ku Ulaya la European Union EU uthandize kuti dziko lino lipeze thandizo pa ntchito zake za chitukuko ku magawo amphamvu za magetsi, malonda ndi mafakitali ndi luso lofalitsira mauthenga la makono. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ndi amene anena izi ku Angola pokonzekera msonkhano wa mabungwe awiriwa umene ukuyamba masana ano. Dziko la Malawi tu lakhala ndithu likupindula bwino. Ndinganene kuti EU ndi mwa madona athu amene akhala okhulupirika kwambiri. Tikakhala ndi mavuto ndithu iwo amabwera kutithandiza, komanso ngakhale nkhani za democracy muoneta khala posachedwapa ndi chisankho chathu tizinena choona zonse zinali zoyenda bwino kwambiri. Ndalama zina atu zinali kuchokera kwa European Union amene anali kutithandiza, komanso kuti limbikitsa nkhani ya ma human rights ya mziko iwonso ndiye wakhala kutithandiza kwambiri. Komanso sizo zokha pali nkhani za tukuko za mitundu nkhale izi ya magesi, energy akhala kutithandiza, misewu ndi zinthu zokhala ngati imenezo. Tinganene kuti komanso sizo zokha muzi wa ife takhala tikuyang'ana misika yakunja kuti tingapeze bwanji misika yakunja kuti tisamangokhulupirira zinthu zochokera kunja zokha, koma ifenso dziko muno tizitha kutumiza kugulitsa zinthu. Iwo ndi akhala kuti thandiza kwambiri, ndiye nkhalenso uthokoza kwambiri. Komanso
Ponena zimenezo izi zikuchitika pa nthawi yabwino pamene tangobwera ife kuchoka ku Morocco, kumene aku Morocco avomereza kuti ku Malawi kuno akazikiza fertilizer, factory ya fertilizer, komanso akazikisa mphamvu ya magesi zija 500 megawatts zimene zizatithandiza iwo aja ndi a European Union ndi ena zinthu zimene zizakhala ngati zikutithandiza kwambiri kuti mavuto athu amene takhala tikuonekera Malawi akuchepa. Maiko a Malawi ndi Uganda alonjeza kupititsa patsogolo ubale wawo mu ntchito za malonda pofuna kutukula chuma cha maiko awiriwa. Poyankhula pa msonkhano wa zamalonda wa chaka chino wa pakati pa maiko awiriwa, kazembe wa dziko la Uganda Fred Mwesigye anati msonkhano ukupereka mwayi kwa maiko awiriwa ochitira malonda limodzi. Zambiri mu ripoti ili la Jensisi Moyo. Mkumano wa maiko a Uganda ndi Malawi unabweretsa pamodzi ochita malonda okonza zinthu zamakono ndi ena ndi cholinga chofuna kuonetsa zinthu zomwe amakonza kuchoka m'maiko awo. Kazembe wa dziko la Uganda Fred Mwesigye analengeza za ubale pa maulendo a pandege omwe uchititse kuti ndege zochoka kuno ku Malawi ziyambe kupita mu mzinda wa Entebbe ku Uganda kuyambira pa 15 December. Izi malingana ndi kazembeyu ndi zofuna kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Polankhula moyimira dziko la Malawi Aspiwe Mauwa, mkulu woona zolemba anthu ntchito mu nduna wa za fakitale ntchito za malonda ndi zokopa alendo, wati pali zambiri zomwe maiko ngati Uganda atha kupindula ndi dziko lino zochoka mnthambi ya zaulimi, migodi, zokopa alendo ndi zina. Ulingati mtaji kwa anthu amene ali ku Malawi koma akhala akulakalaka kuti atapanga business ndi anthu aku Uganda, komanso anthu aku Uganda amene akhala akulakalaka kuti atapanga invest kapena atachita na business yonasiyana ndi ku Malawi. Ndi mkumano ngati ukupereka danga kuonesa kuti ngati mwina makhala mavuto pamene mapanga business kapena mafuna kupanga business, kuna kabakhala mavuto panga register land, panga register business yanu, kapena muna ndivuto ndi anthu asonkho, komanso kodi ndi chani chone mungachite boma likathandize chani. Boma nikuonesa kuti padakali panopo kuchita business ndi anthu aku Uganda kapena ndi dziko la Uganda sopano kuphweka chifukwa kuti tikupereka information komanso danga kuti ma business kapena ma products pakati pa Uganda ndi Malawi achitike. Ndipo m'mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu woona za malonda ku Malawi Investment Trade Center MITC Love Mondege anati mkumanowo ndiofunika pokweza nkhani za malonda m'maiko awiriwa. Katundu wa ku Malawi atha kulowa ku Uganda popanda misonkho ina iliyonse, popanda choletsa chilichonse. Ku Malawi kuno kuli katundu ambiri ngati mtedza, ngati nyemba, komanso ICT and other trade services, tourism, oti khoza ukapanga business ku Uganda. Ma Ugandans nso ayenera kubwera ku Malawi kuno, monga mukudziwa kuti kampani yathu ya ndege Malawi Airlines iyamba kuuluka direct flight pa chizungu upita ku Uganda. Siku lililonse ndege yathu izikagona ku Kampala kuyambira pa 15 December. Tikupempha Malawi kuti atenge advantage ndege imeneyi atumize katundu, komanso mukafuna kugula katundu ku Uganda simufunika $, mukhoza kuligula katundu makwacha, ndiye kuti anthu ambiri atha kumapanga business. Kudzera mu mkumanowu anthu ochoka mabungwe osiyanasiyana a maiko awiriwa akambirana za momwe angapititsire patsogolo malonda pakati pa Malawi ndi Uganda. Jensisi Moyo, MBC Lilongwe. Pafupifupi anthu 10 kufikiranso anthu 15 ndomwe amapezeka ndi nthenda ya hepatitis B pa miyezi itatu iliyonse, amene ambiri mwa iwo ndi amayi oyembekezera akumpoto kwa boma la Mzimba. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba, Martha Muntali, ati pakufunika kulimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikayezetsa matendawa mwansanga. Popitirira nkhanizi, anthu oposa 4,000 ochokera m'manja 969 akhudzidwa ndi mvula yankuntho, kusefukira kwa madzi, komanso mphepo yamphamvu kuyambira pamene mvula inayamba kugwa mu nyengo ya mvula ya chaka chino.
mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Achipiriro Khamula wati ena mwa maboma amene akhudzika ndi a Lilongwe, Neno, Nkhatabe, Nkhotakota, Nsanje komanso Tcholo. Akhamula ati pakadali pano nthambi ikupereka thandizo kwa manja amene akukumana ndi mavutowa. Chiyambire nyengo ino ya mvula kufika lachisanu pa 21 Novemba makonsolo 10 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi makamaka mphepo ya mkuntho, mvula yodza ndi mphepo ya mkuntho komanso madzi osefukira. Makonsolo ndi Chitipa, Dedza, Dowa, Kasungu, Lilongwe, Neno, Nkhatabe, Nkhotakota, Nsanje komanso Tcholo. Manja okwana 969 omwe ndi anthu pafupifupi 4360 ndomwe akhudzidwa. Zachisoni kuti munthu mmodzi watisiya mboma la Neno ataombedwa ndi mphenzi, ndipo anthu okwana 10 ndomwe avulala tikaonkhetsa malipoti onse omwe ndalandira. Ngati nthambi tupereka thandizo kwa manja okhudzidwa monga chimanga, nyemba, mablankete, ziwiya komanso mapepala ofolera nyumba monguyembekezera, ndipo ntchito iyi ipitirira mogwirizana ndi malipoti ochokera mu makonsolo okhudzidwa. Chipani cholamula cha DPP chalandira mamembala awiri atsopano a Yeremia Chihana komanso Awalita Moyo Nkandawire kuti athandize kulimbitsa chipanichi mboma la Rumphi. Poyankhula pamene amalandira anthuwo, gavanala wa chipani cha DPP kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati izi zithandiza kuti chipanichi chikhale ndi anthu amphamvu amene angathe kuyimirira pa chisankho chapadera chimene chichitike mdera lapakati mboma la Rumphi. Hassan Piri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chipani cha Democratic Progressive DPP chikupitilira kukhala chachikoka m'madera osiyana-siyana pamene anthu akulowa mchipanichi. A Yeremia Chihana komanso Awalita Moyo Nkandawire ndi mamembala atsopano amene alowa chipanichi kudera la Rumphi Central komwe kukhale kukuchitikanso chisankho chapadera. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati anthu awiriwa abweretsa mzeru ndi upangiri watsopano zimene zithandize kuti chipanichi chipitilire kukhala champhamvu ku Rumphi. Chipani kuti chizikula chimafunika chizilandira mamembala anyuwani kuchokera kwina koseko. Anthu amene ndalandira ine lero si anthu wamba ayi. Ndiye waona ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Waona kuti ndi bwino ukagwira naye ntchito limodzi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kwa mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Edina Manda ati anthu akulowa mchipanichi pokhutira ndi utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika amene wakangalika kukonza mavuto amene anthu akukumana nawo kuphatikizapo njala, mafuta agalimoto, chuma ndi zina. Anthu abwera pano lero chifukwa kuchikonda chipani cha DPP monga mukuziwa momwe president wathu amapangira kampeni kuti afuna asinthe dziko lino. Zinthu zambiri zinabwerera mbuyo. Izi ndi zomwe tikuona kuti panopo president wathu ndithu timamva madandaulo amafuta ayamba kufika ngati lero tikudutsa pompa pa Ekondeni apa taona mathanka ambirimbiri akulowa. Zinthu zikusintha atu izi ndi anthu ali pano kuzovomereza kuona kuti kodi DPP ipanga chani ndipo ifuna ipange chani. Dera la Rumphi Central pakadali pano kulibe phungu potsatira kusankhidwa kwa a Enoki Chihana amene pano ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Pa msonkhanowu panafika anthu osiyana-siyana kuphatikizapo wachiwiri kwa nduna ya zosamalira anthu Amartha Mzomera Ngwira. Hassan Piri, MBC, Rumphi. Akatswiri pa nkhani za makina a kompyuta amakono ati Amalawi akuyenera kuyesetsa kutsata momwe nzeru za makina kapena kuti AI zimagwirira ntchito ndi cholinga chothana ndi ukambirembere wa makina a kompyuta. Mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM a Clarence Kama anena izi malinga ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha Malawi amene ayamba kugwiritsa ntchito nzeru za makina a kompyuta AI. Zambiri mu ripoti ili. Nzeru za makina a internet zikugwiritsidwa ntchito kuunika ziopsezo za ntchito za makina, kuunika ukambirembere wa makina komanso ulosi wa zanyengo. Koma pali nkhawa yayikulu kuti izi zikudzanso mu nyengo yomwe umbava ndi mchitidwe ozimbayitsa ndalama kudzera makina ukuchuluka.
masiku ano AI kuipa kwake nkoti aliyese wapezera njira yake amene amapanga mataki apezaso njira komano chinthu chabwino chimene tachiona ife ndichokuti alipo masystem makina amene kugwiritsa ntchito artificial intelligence amatha kukuthandizani kuti mudziwe kuti uthu kuli bwino ngati munaona pali makampani ena pano akumatha kukuchenjezani mukamalandira ma SMS afeke aja malemba kuti ndi afeki amwe spam alert imeneyo ndi chitsanzo cha artificial intelligence kuiona kuti usikuli bwino kukuchenjezani titati tigwirire ntchito limodzi titha kuthana ndi upandu ndi anthu amene amachita upandu umene uja kugwiritsa ntchito artificial intelligence kuyika ma system mamakina amene angathe kumatidziwitsa mwachangu kuti apa pali chiwembu choti ife tipange apo. Malinga ndi agama ndi kotheka kuthana ndi mchitidwe wa ukamberembere wa makina pogwiritsa ntchito AI, koma anthu akuyenera kutha kusiyanitsa zinthu zopangidwa ndi nzeru za mtundu ndi zenizeni. Kugwiritsa ntchito AI moyenerera kulinso ndi kuthekera kotukula ntchito za ulimi, za umoyo, za chuma komanso za malonda. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Kusowekera kwa chakudya ni ndalama zolipirira mabilu amadzi ndi magetsi ndi ena mwa mavuto amene akusokoneza maphunziro pakati pa ophunzira amene ali ndi vuto lakusaona pa sukulu ya St Maria Goretti mboma la Nkhatabe. Amene amayang'anira ntchito za sukuluyi, Father Andrew Kamanga, anena izi pamene amalandira thandizo la chakudya kuchokera ku kampani ya United General Insurance UGI. Temba Mwali ali ndi ripoti ili. St Maria Goretti Primary School ndi sukulu ya mpingo wa Katolika yomwe imayendetsedwa mothandizidwa ndi boma kudzera mu unduna wa maphunziro. Pambali polandira ophunzira wamba ammadera ozungulira, sukuluyi ilinso ndi ophunzira 22 omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana makamaka osaona ochokera m'madera ngati Mzimba, Mzuzu, Dwangwa ndi Nkhatabe. Bambo mfumu wa parish ya St Joseph yemwenso amayang'anira ntchito za St Maria Goretti Primary School, Father Andrew Kamanga, ati thandizo la kampani ya United General Insurance UGI labwera pa nthawi yomwe sukuluyi imakumana ndi vuto la kusowekera kwa chakudya. Kubwera kwa UGI kwathandiza kwambiri chifukwa pakali pano tinali ndi nkhawa kuti timaliza bwanji temu iyi kapitaliza yamba bwanji temu ina. Koma ndi zimene abweresa UGI zilithandiza kuti timalize temu iyi makamaka chakudya chimene abweresera chimanga, sugar, nyemba ndi zina zimene abweresa monga mafuta ophikira zithandiza kwambiri soposo ana azisambira zithandiza kwambiri mpaka titamalize temu iyi komanso titakuzalowaso temu inayi. Mawu ake mkulu oyendetsa ntchito za kampani ya UGI McDonald Chibwe ati kampani yawo inali yokhudzidwa ndi nyengo zomwe ophunzira amakumana nazo italandira pempho kuchokera ku bungwe la Sprodata lomwe ndi customer wake. Achibwe ati kampani yawo ipitiriza kufikira sukulu ya St Maria Goretti ndi thandizo losiyanasiyana chaka ndi chaka ngati njira imodzi yolimbikitsira tsogolo la maphunziro la anawa. Okay, ife timakhulupirira kubwereza pazimene tikupanga samakhenga ubwezi wa tsiku limodzi. So ngati malano motafika ano ndi chiyembekezo chathu kuti Mulungu akatichita chifundo kuti tichitabe bwino ngati kampani tizibwera mwa chaka ndi chaka kumadza kuona anawa ndi kumatumikira amene tingakwanitsire. Zina mwa zinthu zomwe kampani yapereka ndi chimanga, mafuta ophikira, soya pieces komanso sopo osambira ndi ochapira. Sukulu ya St Maria Goretti yomwe ili ndi aphunzitsi atatu omwe ndi akatswiri pophunzitsa ana osaona, ili ndi ana ovutika poona, osaona nkomwe ndi ena akhungu la chialubino. Temba Mwale, MBC News, Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yalembera kalata bungwe la Sulom limene limayendetsa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno kudandaula momwe oyimbira anagwirira ntchito yawo masewero ake ndi timu ya Silver Strikers loweruka lapitali. Matimuwa analepherana m'masewerowa.
Mu studio muno ndi mtolankhani wathu Norbert Jameson amene amatsatira bwino nkhani zonse za masewero kuno. Norbert, ndakulandira. Madando a Wanderers ndotani ndipo akufuna kuti asuloma pangepo chani pamenepa? Madando a Wanderers ali mbali ziwiri. Akukamba kuti anakanira chigoli nthawi imene amatsogola ndi chigoli chimodzi, anakanira chigoli chimene anagolesa Clement Nyondo chifukwa choti oyimbira ananena kuti panali offside, ndiwo aona kuti panalibe offside pamenepo chigolicho chimayenera kuti achilole. Komanso adandaula kuti Silver Strikers anapatsidwa penalty imene nkuona kwawo anaona kuti mwina sinali yoyenera. Ndi apempha bungwe la Sulomo kuti choyamba limitse oyimbira onse amene anagwira ntchito pa tsikulo, komanso oyimbirawo asadzagwirenso ntchito kapena kuyimbiranso masewero a timu ya Wanderers ikamadza kumana ndi timu ina iliyonse mtsogolomo. Komanso akupempha bungwe la Sulomo kuti apatse chigoli chimene akuona kuti anakaniracho kuti masewerowo apambane 3-2 ndipo apatsidwe 3 points yonse. Ndiye zina mwa nkhani zikulu zimene zili nkalata ya Wanderers ndi zimenezo. Tikati tione pa ndandanda wa matimu a TNM, FCB Nyasa Big Bullets tsopano ndi imene ikutsogola kutsatira pamene alepherana masewero awo ndi timu imene ya Silver. Ukuona ngati madandaulo amene andomveka? Madandaulo ukayang'ana chigoli chimene akuchikambacho pena pake ndimaona ngati ndi dandaulo lomveka ndithu chifukwa chigolicho chikuoneka kuti pali offside imene oyimbira anapereka, koma ukayang'anitsitsa pamene pomene zinayendera sipakuoneka offside yosikuonekapo malingana ndi mmene mpirawo unaliri. Ndiye ndi chigoli chimene iwo onso akambapo mmene ukambiramo kuti Bullets kutsogola ndi akuti tikulimbirana ndi Bullets nkhani ya ligi. Ndi kukaniridwa chigoli kupangisanso kuti mwina mwayi wawo kuti atenge ligi akhanga kuti akuphinjika. Ndiye pa chigoli chimene chocho ndikuona ndithu kuti ali mfundo ndithu yonena kuti chigolicho anakanira chigolicho chikuoneka ngati china chigoli cheni ndithu. Komanso chigoli chimene anagoletsa iwo koyambirira Wanderers chimene anagoletsa Peter Chiropi ukachiyang'anitsitsa chigoli chimene chocho ndikuona ngati kuti penanso pakozokhaso kuti pali nkhani za offside mbali inaso. Tsono linesman wake ndemweyo amene anapatsa chigoli choyambayo, komanso ndikudzakana chigoli cha Clement Nyondo. Ndiyo ukhoza kuona kuti pena panaoneka ngati kuti aphinjika Wanderers, koma penanso nkuona kwanga zikumadzaoneka ngati kuti mwina anapindulaso. Tsopano pa masewero omwewa akuti nkhani ya ndalama imene imatoledwa pa gate sinaende bwino, zikuti bwanji? Nkhani imene yoyo ili bonena kuti ndalama zimene zinapezeka ndi 23 million kwacha, koma anapeza kuti matimu akawana 1.7 wina aliyense kutenga. Pamene akumadzaonanso kuti pali ndalama zina zimene zinapita madera ena kuti zinachuluka. Nkhani ya matikiti, kuprinta matikiti mpakana kunalowa 4 million kwacha. Nkhani ya chitetezo kunalowanso ndalama zopitirira 4 million kwacha, koma matimu akutenga 1.7. zomwe ndizokhumudwitsa kumpira kuno. Chifukwa tikamagamba kuti mpira wa miyendo kuti pachitike mpirawo ndi kuti pakufunika pakhale matimu pakhala osewera. Ndi ngati anthu amene akupangisa kuti zinthu zozitheke akumapezeka kuti kakhobiri kamene akutenga nkochepa kwambiri, ndalama zina zikumapita madera ena ukayang'ana mpakana 17 million kwacha. Ndalama zimene zinagwira ntchito akuti zinthu zina ndi zina zokonzera kuti masewero ateke. So ni ndalama zochuluka kwambiri zimene zapita madera ena kusiyana ndi kuti zipite kwa anthu amene akupangitsa kuti mpirawo utheke. Komanso ukayang'ana game ya Bullets ndi Silver kunapangidwa 14 million, koma kupeza kuti matimu aja atenga 3 million kwacha wina aliyense, pamene uko kumene kunapangidwa 23 million iko matimu akutenga ndalama zochepa. Ndi zikumadabwitsa kuti zikukhala motani, ndalama zina zikumapita kuti kodi izi zachinyengo zimene zakhala zikuchitika mu mpiramo zikupitirirabe. Tsopano tibwere ku nkhani ya zigoli. Masewero a FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver akuti so kunali chigoli china chake chosaoneka bwinobwino kumeneko. Yes, chigoli chachitatu cha timu ya Bullets ndi chigoli chija choti mpira sunafike poti mpaka na wagunda ukonde bwinobwino, koma oyimbira amene anaonera makamaka ndi omuthandizira ake othandizira oyimbira ndi mene anali ndi ntchito yoti aone pamenepo ndi anaona kuti mpirawo wadutsa nzere wa pagolo. Pamene osewera a Silver ena ndi ena komanso mphunzitsi wawo Abbas Makawa ananyinyirika kuti mpirawo akuti sunadutse nzere wa pagolo. Taona ma video ena ndi ena amene akhala kujambulidwa, koma kumbali yanga sinaone video ine yonse yoonesa kuti mpiraodi unalowa kapena sunalowe, unadutsa nzere wa pagolo kapena sunadutse nzere wa pagolo. Mpaka pano sinaone kamera imene inatenga adi ango yeni yoonetsa kuti mpirawo unalowa kapena ayi. Zomwe zili zovuta kwambiri kutengera kuti oyimbira a Johnson ndi anthu amaona kamodzi kenikeni. Ife tikuona ma video mobwereza koma tikulephera kuti tionebe kuti kodi mpira unalowa kapena ayi, pamene oyimbira kwena aone kamodzi apange chiganizo. Nde
chifukwa chake anzathu maiko akunjaja amabweresa zinthu ngati goal line technology kapena VAR kuti zinthu zichazizoona bwinobwino koma ngakhale amapanga motero mukunjako pamapezekabe kuti pali zigoli zina pali zinthu zina zimene akutsutsanabe kupezeka kuti chigoli china chavomerezedwa chomwe sichimayenera kuvomerezedwa pena pake pachilikabe zinthu zosakhala bwino kumapepesa kuti ayi apatikana panga moteromo chonsecho ali ndi ukadaulo woti akhoza kumaona zinthuzo bwinobwino koma akulepherabe kuli bwanji kunoko woti oyimbira amaona kamodzi nkupanga chiganizo mugenza kuti angachite motani so ineyo pena pakena makhabe kumbali ya oyimbira chakumaona kuti zimakhala zovutirapo ngati chigoli cha bullets ndisipo chiganizo chilichonse chomwe oyimbira akanapanga pamenepo kuchivomera chigolicho kakuchikana chigolicho ine kanagwirizana naye chifukwa chonena kuti panali povuta kuti oyimbira angaone bwinobwino kuti mpira uja kamodzi nkamodzi kodi walowa sunalowe chifukwa osero wasipo anauchotsa mpira uja usanafike poti wagunda ukonde koma mpira unadutsadi fa malamulo amanena mpira onse udutse nzero wa pagolo koma unadutsadi pamene pali mafunso chifukwa ngakhale ujambula alephera kutionetsa bwinobwino kuti mpirawo unadutsadi kapenayi. Norbert, ndathokoza kwambiri tikhaye tikuona kuti chitsogolo cha nkhani zimenezi zikhala motani. Zomwe kwambiri ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano.